peetud tänuvõetud. Ja täna tulin mina, seletan teile, miks koobalt on väga äge, väga huvitav asi. Ja kuidas see mõjutab teid oma igapäevaelus? Nagu te juba ma arvan teate, koobalt on keemiline element, mille aatomi number on keemilise tabelis 27. Ja selle tähiseks on CO. Huvitav tükk koobalt ajalgust on see, et selle avastas Georg Pant aastal 1742 Rootsis Stockholmis. Ja isegi mitte väga kaugel Eestis. Normaalselt inimesed koobalti kohta, siis nad nüüd ütlevad sulle, et koos on väga magneetiline, et sellega saad nagu magneti teha. Ja mis on te siis väga süvemagnet teha? Ja näiteks siin on üks kõlari speaker, või driver on mõelikult seda. Ja boom, asja teha külge, see on magneetiline, metallist asja teha külge. No paljud inimesed ja näiteks seda, et see kasutaks patareides nagu selline. See on üks lipopatari, kui vaidsin, ma taas. Ja tegelikult, need ei kasuta rohkem selline endas. Nii et kui te mõtlete rohkem koobaltpatareid, siis te mõtlete midagi sellist, nagu see. See on Ike patare, mis ma ostsin Ikeast. Ja seda rohkem nagu, kui te normaalselt patareidest teate, mis on ka samasugused sõna patareid, siis te nagu teate, et seal ei saa seda uuesti laadida. See on lipoakust erinev, kuna koobalt on paremal polumeri asemel. Ei kohtunik, nad ei tooda illegaalseid aineid. Nad teevad lihtsalt koobaltkloriidi, mida kasutada oma klassi liivas. Aga nagu iga maasest välja kaevat metall, see on väga mürgine. Nagu ma arvan, mõned küsivad, kas sa võid seda süüa? Näe kohe näema. Ja nagu me nägime, vastus on ei. Juhtub. Aga näe, mõtlesin kõige huvitav viimaseks. Radioaktiivsed. Jah, on üks isotoop koobaltis, mis on radioaktiivsed. Koobalt 60. Ja sellega sa saad näiteks väga vajalik asju teha. Näiteks see eritab kamakiiri, millega saab ravida vähki. Ja see õhku lendab? No... Jah, aga ma... Aga ma ei soovi... Mitu on vii...